Jotono Kulumbakia, Narok Jotono Saimano, 27 March 2023, Central Government Ngui, Sini Tipra Haste by Evakasini Tipra Mothabai, Central Government, Sini Permanent Solution in Bagay, Sini Constitution Solution in Bagay, Cox Hagan Bagay, interrogated among Saklajan Kok Tomani Mia 27 March, Piaba. Borok saklaya kuta phono mia bubagrani kaisa voice message naro khanai man khana je bubagra saka tumuno khanani bisingo eba tini 28 March 2023 ni bisingo singmai kok salanya bagai interrogated mong saklaya hangke sini man thai manya sa sini singmai kok salanya bagai interrogated mong saklaya sa eba sini permanent solution hai ka Constitution Solution bagai sing manthai maya sajautai bubagra saka sing lama ka suinai hunger strike khini bina akomno khanamar yaglo ang belai khano khawa du khunangkha tamni hunba sing sal kuduk marominai bisi kuduk marominai sing dofa satok jage phaimani sini manthani sing yakage phaimani sing manthai rajagya ngi tongmani sini hawo no sing seleng khadui matomani abon tinai tak paithak jorawo bubagrani bisintui sini manthaina manani bukha thangni tomani kisasa khagamu kisasa sal pohor nuhmani jorawo sing wasumani sini manthai mansi nakya hani phiaba tawphono sini central government hakwa sini bar hapan sini dukhono tawu busi sugi hunana bodo khlayo phadi bubagrani o kobokjak bo sahamani je jino bo hunger strike tonginai sini baro hapango sirinan nangka bujinan nangka ada ojorawas joto tipra hasteni sini bororo sini tiprasa o hani busarona ang koinen musungo sing phadi sini o manthai manya sa sini o interlocutor songya sa jotisin lahar ka suinai og bukcha khanai mai chaya kherising sini khorang no chirik plan sini khorang ba phapang ma khana nai nan podo khlai phiaba ojoro ang kaishan koinan musung bubagrani sak belai no hamia no jotto no saimanu bomia bohano mairo thik mote chaimia bo wana jago sin dofani bagai bo sumani 27 March le sini bagai esa koktuwa kaham thopai siwana uni phiaba sini bar hapang tau bosumai thungino tongku han bagino bubagra rang koinan musungo bubagra nini bagi sum tongu nini sengkrarok tongu nini sengkrang zirok tongu nini busarok tongu nini prozarok tongu nung tawana di sungno logi rene bubagra phiaba angno koinan musungo bubagra nini sak hamjagya nung dakti dodoro phadar Aktor tangli nini sakse najagardi nang obuk sakhe tongan nang bubagra nini english sing tongan bubagra haino ge tipran lokoro koinai bubagra no koibeji no bubagra bagi suri badi bo sak dakte na yethen bini sori bellai no hamya om hajora bo tumung no obuk sakhainai sayanya kare bo hangal stak thanga bini sori tebo hamya thane han bagi ang joto lokoro koinai phadi sini tiprasaro sini Dofani no hamjangai dofano bagi khanang nang koinani musungo phari sing ojorowo sing bubagrano isab khakrake phankrake sangori khawinai sing samai tangine phari bubagrano sing loge glai phisiwanu bol chini bini bagi bo khaitanya bini bagi mungsananya bini sak haime tudisi bole nini ani tinang ni bagi sini busabutei sini busuk besar orang bagi sini next generation bagi si bo asake bini sak ame tisi bo bini pocket ni rang pushano sebai ni bo klai to man ke sing klai man lagi sing dop hani bagi sini bubagra ni bagi sini tina ni bagi sing asbulo sing klai man padang lu kono omon ko yang musuh padi please nogo eren asubuta to mai sini please ojoro sini paithak ni jawab jadi sing oso bubagram no na sigui bubagram ni ta sin dop hano sini kusum sini lai bu ma thang
또 그방 마신 번호로 랑마 쪼랑카 진도 파는 바게 스테이네 번 너무 꼭 너무 또 클라리 진이 티낭이 꼭 너무 또 클라리래 지금 부바간 로래 오번 거이나 무슨 진이 저바 그 플레인트 진이 산무 나티는 마토 한번